Subhanahu wa Ta'ala, hayihantsi uka ndo nayo upangiha he roho ne ziungo. Yo upangiha ha mrwaliano baina ye mdrume ne mdrumshe. He mahaba na rehma, ikao hazidhukuru harumwa aya ntukufu, ikao risomewa pvanu ni Sayyid al-Qari al-Azhari Abdallah: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Mwenyezi Mungu harumwa aya inu, baada ya onesa ukaya iyo miongoni mwa ze aya zahahe, no ushindzi wahahe, ne ze nvuu zahahe, ndapvo yamumbiyani harumwa eze nafsi za mwo zahanyu, yaumba ye mdrumshe, ile mdrumshe woyi yadje yake ndo mshindzi waho utulivu wahaho mwanadamu. Sha ile utulivu uhakikishihe, hantsi taratibu ya uka lazimu pvwake mawadda, yanu mahaba, zinu nyandzo za ukaya harumwa mdrume usoni mwa mdrumshe wahe, ne kinyume. Wadja uhantsi uka pvwake rehma, yaani pvwake mdungano mwema, pvwake mastehi, pvwake mrwaliano, ile mpango wahe maesha udjo wenda ndo heze taratibu zahantsiwa ne dini na ze ilmu za kibinadamu. Hayizo ngamdjo renga shabaha shinu, nifereshe na humshukuriya bwana harusi, Ulida bin Uthman, hapvo yaelewa ye aya inu, hapvo yaelewa emishindzi ya Usilamu, no ubinadamu ho mpango wa upanga emaesha yahahe, yaelewa uka lazimu yakena mdrumshe ubavuni mwahe, sha tsi ndo uka yake mdrumshe ba, sha mdrumshe wadungana ha mahaba, ha mawadda, ha rehma, ha mastehi, na ustehi, baina hawo wayili na ze famiyi zikao zawazingiza, ili wahakikishe emanufaa ya uhundrihana mwe ndola, he taratibu Mwenyezi Mungu hayihantsi. Ndola ikao makati yanu, enge mna ngari swifu ngedjo ritosha ronese ukaya ye ndola ihundrihe manufaa yahayo harumwa ubinadamu. Ye ndola ihundrihe manufaa yahayo, ndola ikao ipangiha ngasina maha mindji. Bwana harusi woyi hadungana no wananya, reka nde famiyi yahahe ya mzaya, hau nde famiyi ya ushemedji wahahe, wadungana ha mastehi, randzi ye mdrumshe wahe, ne mazimedji wahe, no wandru ikao wawazingiza, reka nde harumwa mdji mtukufu yazaliwa Dzihani la Tsidje, hau nde harumwa omdji wa yezi capitale, heni mndru ko humdjuwa Ulida, yetso mdjuwa kaye mndru mtulivu, mndru wa mastehi, mndru wa hushiliana no wanadamu. Hayizo, yo nde mana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamnike bahati, yashinde yatekeleza emadhumaniyo ne makswada mshindzi yahe ndola. Ndola ikao ikantsi he mahaba ne rehma, sha ihundru manufaa he mastehi yawo, he rehma iyo, Mwenyezi Mungu hawabaliya mwe ndola yahawo, he mahaba yawo hata leo, wapanga maesha, wazaya wana, wapanga ulezi, emakati leo yanu, wasa wasule daraja ya uka leo wadje pvo bangweni Mtsangani Sururu wadje wadjifahari. Watsengele hama bangwe kabila he Ngazidja wadjifahari ne masiwa. Hayizo, ngaruwaferesheyao, na uwashukuriya, na umshukuriya bwana harusi, na umwambiya uka alfu mabruk, he mbwana ya kibinadamu wayiwana, he jitihadi ya kidini wayifanya, harumwa ye maesha yahaho, ne ndola yahaho. Watukufu, makamu hama nda yanu lazimu rirenge furswa riusuyane. Ho mlongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambiya ukaya, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Hayizo, ewasiya ya handani, ndo ushukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo yaridjaaliya ukaya, si wandru djaima wa uka pvwadzima, ho Usilamu, heza ritsanganya, randzi ye damu, randzi ye lugha, randzi wo utamaduni unu. Tsikusudia nambe ze ndrongoo izo ha ukaya mwishiye ze famiyi zavumbulwa, mengoni mwa walezi, mengoni mwa wadjomba, no wababa wazingara ndola inu waishangiriyao. Ndele daho la mrehemu la Muhammad Mrudjae lahe lisiwa la Maore. Isiwa ikao si udjifahari heza ritsanganya ndasi nao ne masiwa yontsi pia ya Komoro. Amredjezo uka she isiwa shinu hau masiwa yahatru yontsi pia ritsanganyiha he dini. Ne dini urambia ukaya, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Ema Islamu wontsi pia, ema mu'minin, ikao watulia miyo he imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo wananya. Na mdoka pvwadzima mwe ukana islahi baina yahanyu Maislamu, mrudji mdo Mwenyezi Mungu, ba hwenda rehma Mwenyezi Mungu idjo mshishiani. لعلكم ترحمون. Haizo ho mshindzi wo lazima rishukuriye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadjaanlia ukaya, harumwa mihima rienshio yaho hayati, no ufitina ulo harumwa maesha, na ukaya ngasina wandru waritundao, wendao mbio waritsambaze, ikao wandru wadjuhu wa shetwani. Yalapviya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambe ukaya, ya Allah, ho ushindzi wahaho bo Mwenyezi Mungu, wandru wanu ntsina uwarantsi, ma mu'minin. Ngamdjo ndjia hata mweze djamu zahao, harumwa emizi yahao, harumwa eze akili zahao, niwatsambaze, niwatowe harumwa endzia yahao, ya Allah. Shetwani nde ulapvo, hamba ngamhulapviyo bo Mwenyezi Mungu, ho ushindzi wahaho. Ba فبعزتك وجلالك. Ho ushindzi wahaho, ho utukufu wahaho, wandru wanu ntsina uwarantsi. Izo ndizo wadjuhu wahao wafanyao. Ngwendao mbio waritsambaze, watsambaze dini yahatru. Tsi Komori bahi sha ndo ulemengu kamili wa kiislamu. Ngwendao mbio waritsambaze wa Komori wahatru. Ngwendao mbio waritsambaze djamu yahatru. Na si uzamba djaima mazekhu watru uzamba, ufundi watru uzamba, inde neema nkuu Mwenyezi Mungu yarinika, ndo udzima yarinika. Hauka ngarudjuao uka etarehi ya Komori, irambia uka Komori ipangia ha kabila zindji, ha rangi zindji, ha lugha zindji. She bahati yarinika na mkwaja haritsanganya, haritsanganya ha dini ndzima, haritsanganya ha lugha ndzima, haritsanganya ha rangi ndzima zifanyihanao, na pvo ngapvo wala mwe Afrika, ngapvo wala harumwa Warabu, ngapvo wala harumwa Shiraz, ngapvo wala harumwa Mamerna, wala harumwa Asie. Izo pia, sha Mwenyezi Mungu harinike neema uka hadja haritsanganya, harifanya uka si washashi. Haritsanganya he mishindzi iyo, sho mshindzi mwema, neema nkuu nde neema yahe dini, watukufu. Haizo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia harumwa mshindzi uwo ukaya, لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. إلى آخر الحديث. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakauruhusiya ema Islamu. Sha nge hama ngururongozo si wa Komori makhsus. Hamba uka لا تحاسدوا, mtsihusudiane. Ndo asambe pvale Mndzuwani hahundru, Emmwali kadjahundra, Emmaore hahundru, Emngazidja kadjahundra. ولا تناجشوا, mtsiyengane. ولا تباغضوا ولا تدابروا, mtsitiyaniane mipvatso harumwa maesha hanyu, mdjizingamanya. وكونوا عباد الله إخوانا, na mkaye he ndzia ya Mwenyezi Mungu. Mke warumwa wa Mwenyezi Mungu, mke wananya, mke pvwadzima. Haizo, Mwenyezi Mungu harinike neema iyo yahe dini. Sha haridjisha neema ya saya, ngapvo ntsi, uko washisha nasihi, uko wale wataluka. Heni so wataluka yahao. Ngapvo watsona hata bahari, wo watsanganyihana, sha heni kabila wataluka yahao. Uko wale wana mpaka warongowe lugha yahe mbeberu. Yo ngaritsidjuwao. Sisi Mwenyezi Mungu harinike neema inu. Haridjaaliya uka si wandru wa dini ndzima, si wandru wa lugha ndzima, si wandru wa utamaduni mdzima. Na nda zinu zaritsanganya pvanu leo. Zo ndizo ndrongoo kwa haina wakati zitsanganyiha hizo, emasiwa yo mane. Bali na hata wandru wadjo watsanganya nda wanasiha mwa ze ndrongoo zinu. Ndrongoo mbili basi kwa ritsanganya. Nde mila yinu, ne dini. Zinu ndrongoo kwa uzotsongeza. Wandru walawa harumwa masiwa, reka roha hunu rende Maore, hau rende Ndzuwani hau Mwali, hau ka Maore waro haiho wadja, ili wadje warishariki furaha hama nda zinu, fadhali kala uka wo ndo walozao. Wo uridjiliya wadjau, he dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si uziona pvanu, kanga rifanyao ze hauli za utukuze mazekhi wahatru. Wawana mbwana harimwa entsi yinu ya uwaniye dini, ya uwaniye ndziya ya Mnyezi Mungu, wo uroha Maore wadja, wo uroha Ndzuwani wadja, wo uroha Mwali wadja. Bali wo ufanya sherehe iyo hayiho tsena. Hayizo, narifanye jitihadi rihifadhwi dini yahatru. Rifanye jitihadi rihifadhwi dini yahatru. Rizingare sharia sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rizingare mwendo wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, narimswaliye. Ridjuwe ukaya ngaridjo uzunguliya hata sha karina hundra neema, oye maesha yahatru, mpaka ridjeyi harumwa mishindzi iyo. Ridjeyi harumwa sharia sha Mnyezi Mungu. Ridjeyi harumwa suna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Iyo nde neema nkuu yikao Mnyezi Mungu harinika. Hayizo watukufu, ngamdungo shabaha shinu wadjau nifereshe, wadjomba no wananya wa bibi harusi, waridjiliya harimwa lesiwa la Maore. Intsi nde shuhuli ya handani, harimwa mwezi unu ri nshauri sinao. Rikasina mfumo pvanu, hau bese mifumo mili, ribaliya bwana harusi wa shimaore, hamwe le bangwe Mtsangani Sururu linu, hadja halola pvanu. Ribaliya wangazidja waenshio Maore, wadja waritsanganya pvanu he furaha hama nda yinu. Leo wabaliye mwanamshe hawo wadjau, e binti wa mrehemu la Muhammad Mgudjaye, wadja waloze mwanamshe hawo mwana hawo. Hayizo iyo neema nkuu, wakati ikao ngapvo ndrongoo zindji zendao, na wandru wendji wendao wambiwe walitsambaze. Tsena mdjo nike shabaha nishukuriye Mheshimiwa Makamu Raisi mzamani, Docteur Fouad Mhadjou. Apva pvayi ndo kato msirini apvo renda wele ensha, le suala lulo ulo ulo hanuzisa. Naye kadjaka udjuwa kanga tsika nandje nizambe. Hamba eke ntsi wakati, kedjadjuwa wakati wa ukaya. Rirentsi wana fikira watiti wahatru, wasonda baka mi nde Mngazidja, mi nde Mmwali, mi nde Mndzuwani. Basi nde zinga manyawe ntsi yenu. Mnyezi Mungu nambariki, nambariki na heni mndru ne fikira iyi. Udja wakati wa ukaya, relewe ukaya eshidjo uritsanganya nde dini yahatru. Eshidjo uritsanganya nde mila yahatru. Izo nde zaritsanganya hata leo yinu. Mabungu yatulwao sha ribaki ngasi pvwadzima, hata ngatuka pvwadzima hata dunia djekunda. Ho Usilamu, ho Ukomori wahatru. Hayizo watukufu, ngamdungo shabaha niwafereshe, niwashukuriye, he neema yinu, wadja warishariki ndasi nao. Watukufu, ngamtimizi ha wasiya wasaya, ikao mengoni mwa mihima midziro ilo hamwe ntsi yahatru bali lo ulemengu leo, ndo muhima wahe mabangwe ya udjo, Facebook, WhatsApp, neza dungao. أعاذنا الله منها ومن شرها. Mnyezi Mungu naripvuwe shari zahe ze ndrongoo izo. Mabangwe ikao ngaona manufaa mendji ya ilmu, na maarifa, na mdjulano no wanadamu, na uhundra manufaa mendji ya dini na ya dunia. Sha bahati mbi, tsizamba juzi ngamziredjezo. Ritsozuya ukaya karitsudjuwa urumiya wakati mpaka, harimwa ndrongoo za urimanyisa, ziangamizayo malaho, zitriyao mani harimwa malaho, zitriyao mani baina ho wandzani, zitriyao mani baina ho wananya. Hezo ndrongoo zambwao, zimenya uaminifu waho wanadamu. Hauka mndru kutsokudjuwa harenge ndrongoo, adjuwa ko tasi, anomba chai, afikiri, bala. Ambie mwananya, shotsa mbie mndru, yo dabina entre nous, wamba entre nous. Bayo landzi sha wasa, renga tsiyo sha yo entre nous. Ende hata izungusa bange, hata dunia ngwaziona. Hayizo, lazima rusuyane ukaya, wandru wafanye hadhari harimwa ze ndrongoo izo. Ba ngari yeshiyo zindji. Nguo ngezitsulwao. Wababa wapvulwa sheo. Wadzadze hatru, wanashe hatru wapvulwa sheo, ngwadjipvulwa sheo mwa ze ndrongoo izo. No wandru kwatsurenga ibra. Wandru kwatsurenga ibra. Na fitina ngatsiya nkodwa harimwa midji. Ngatsiya nkodwa harimwa ntsi. Fadhali ka malaho yamenyehao. Na taabu dja shiwina djana zidjiriyo. Hayizo, ngarenga shabaha, rusuyane ukaya rifanye mwo wa hadhari ze ndrongoo izo. Eka mndru ngurengo mrongozi ya utriya harimwa le bangwe la udjo, runarenge manufaa. Baba hakasi mndru ngutatsaya, ngarizienshiyo, ngarizionao. Mndru ngutsohamba ye dunia iziono. Haka izo wambao ngezo ne hao mapicha, napvo kutsaza kutsazi, kutsuzo ne shango zangu he ulime waho. Haizo rifanye jitihadi ze ndrongoo izo, hususwan nde malezi yaho wana. Hauka makati yanu kapvatsi hata utundi. Kapvatsi utundi. Mbaba ngunike mwana telefoni, mwambe ukaba ngumniko, ili yadje yadjuwe kangena problème likoli yampare. Hau ngo ndziani ngudjo umpara djo mahala yaliyo, sha ngapvo ndo pvafanya hazi ndrwadji. Haizo wandru wafanye hadhari. Wandru walele wana, harimwa ze hatwari zahe ze ndrongoo zinu. Wandru walelane, wandru wahusuyane. Wandru wafanye utundi. Hauka karina ushinda rifanye utundi he majumba ne ze ala zahayo, sha ngapvo malezi. Mndru ngudjo urongoze mwana, hawe mwananya, hawe bani hahe, hau mze wahe. Yamwambiye namna ya ufanya ya urumia, ne ze hadhari za ladhimu yazizingare, ne ze ndrongoo ladhimu afanye, ili yadjihifadhwi, yatsipvulihaniye sheo hapvo wa mwananya mndru adjisheo pvasina upvendza. Mana zindji mndru ngufanya pvasina upvendza. Haizo, hautimizi. Ngarombeao edola inu, le bombeyo djema la ndola, lahundri harimwa ndola inu, sha lazimu rombe lizidi. Lizidi he rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lizidi he baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yazidishe ndola inu baraka, yazidishe mawadda na nyandzo, yazidishe rehma, yadjaanliye izidi nuru, izidi mastehi, izidi baraka, ho wandru waizingiza, he bibi ne bwana harusi, he malezi, ho wadjomba, ka wandru wazingiza, rionao bwana harusi, ngamhufereshe ukado ya saya, ngondole tengo lila hudjiliya linu, indo ubinadamu wahaho, ndo ubinadamu waho wananyaho, ndo ubinadamu wahe mazinedji waho. Ikao si wadjuwa ndrondrondro ze swifa zahao, ze bwana zahao, ngamdjo ruhusu nihususwishe mheshimiwa wahatru, bwana Said Abdul Fattah Said Mohamed, ikao si udjuwa ze jitihadi zahahe yafanya wa mwentsi inu. Randzi wakati yaka wakala, yaka député. Hadja hanikwa dhwamana za ubele mihadji, ngasitakia samaha mfukare. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamnike tawfik. He roho yahahe, he imani yahahe, he tawakkul yahahe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu handja mnika dhwamana ndziro halisi. Na nde dhwamana ya ubaliao mdji wa entsi. Mdji ridjuwao namna uliyo. Namna ulo na mashaka, na taabu, utsofaniha na capitale. Yandzo yawane bwana, yafanya ushashi wa utsonongeza mbapvi. Haizo, bwana harusi ngari ushukuriyao, ngari uferesheyao, ho binadamu haho, ngono wandru hudjiliya pvanu, ngapvo raisi wa daula, ngapvo nde mbaba ulozo, ngapvo mawaziri, ngapvo mawakala, ngapvo maulama, watsambaliya wala harimwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja ne masiwa, ili wadje wahutukuze, watukuze owananyaho ne mazinedji waho. Haizo ngari washukuriyao, na wamba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ahifadhwi ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu aripvone mabaya ya siri ne ya dhwahiri, Mwenyezi Mungu yarahase miyo yahatru, Mwenyezi Mungu yanike madhwamana wahatru biswara za ufikiri entsi inu ha wema, ezilo ndjema Mwenyezi Mungu azitiye shime, ezendao naye Mwenyezi Mungu azihauliye ndjema, insha Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثاه. يا الله. بسم الله وبه بدينا، ولو أبدنا غيره شكينا. يا الله. يا حبذا ربا وهب دينا، وحبذا محمد هادينا. يا الله. لولاه ما كنا ولا بكينا، إنا دعوناك فاستجب آمين. اللهم لولا أنت ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، يا الله. فأنزل سكينة علينا. يا الله. وثبت الأقدام إن لاقينا. يا الله. نحن الأولى جاءوك مسلمين. إنا دعوناك استجب آمين. والمشركون قد بغوا علينا. إذا أرادوا فتنة أبينا. يا الله. وقد تداعى جمعهم علينا. طبق الأحاديث التي روينا. يا الله. فارددهم اللهم خاسرين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا رحمن يا رحيم. الله يا حي ويا قيوم. يا الله. الله يا قوي يا قديم. يا الله. الله يا علي يا عظيم. يا الله. لا ينبغي للقوم أن يعلونا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا لطيف يا عليم. يا الله. الله يا رؤوف يا حكيم. يا الله. الله يا تواب يا حليم. يا الله. الله يا وهاب يا كريم. يا الله. هب لنا العلا واجعل ردانا الدنا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاسم. الله يا مالك يا منير. يا الله. الله يا ملك يا كبير. يا الله. الله يا مولى ويا نصير. يا الله. الله أنت الملك الكبير. يا الله. ليس عداك معجزين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا شكير يا شكور. الله يا غفور يا غفور. الله يا عليم يا خبير. يا الله. الله يا فتاح يا بصير. يا الله. لا تحرمنا فتحك المبين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا ظاهر يا جليل. يا الله. الله يا باطن يا وكيل. يا الله. الله يا صادق يا جميل. الله يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد. يا الله. عزك التوحيد يشكلونا. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا قادر يا مقتدر. يا الله. يا مؤخر. يا الله. الله يا فاطر يا مصور. يا الله. الله يا محصي ويا مدبر. يا الله. اغفر لنا ودمر العادين. إنا دعوناك استجب علينا. الله يا دائم لا يموت. يا الله. الله يا قائم لا يفوت. يا الله. الله يا محيي ويا مميت. يا الله. الله يا مغيث يا مقيت. يا الله. كن غوثنا وحصننا الحصينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا باسط أنت الواسع. يا الله. الله يا قابض أنت المانع. يا الله. الله يا خالق أنت الجامع. يا الله. الله يا خافض أنت الرافع. يا الله. ارفع معالينا لعلينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله ذو المعارج الرفيع. الله يا وافي ويا سريع. الله يا كافي ويا سميع. يا نور يا هادي ويا بديع. ما أدبتنا بما جرى يكفينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله ذو الجلال والإكرام. يا الله. الله ذو الطول على الدوام. يا الله. الله يا ذا الفضل والإنعام. يا الله. والسيد المطلق للأنام. يا الله. ارحم عبيدا لك عابدينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا أول أنت الواحد. يا الله. الله يا آخر أنت الراشد. يا الله. يا وتر يا متكبر يا واجد. يا الله. يا بر يا متفضل يا ماجد. يا الله. بفضلك اقبلنا على ما فينا. إنا دعوناك استجب. الله يا مبين يا ودود. يا الله. الله يا محيط يا شهيد. يا الله. الله يا متين يا شديد. يا الله. يا من هو الفعال ما يريد. يا الله. إنا ضعاف لك قد لجينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا معز يا مقدم. الله يا مذل يا منتقم. يا الله. البادئ الباقي فلا ينعدم. يا الله. المحسن الوالي الحفيظ الأكرم. يا الله. ليس لنا سواك من يحمينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا وارث أنت الأبد. يا الله. الله يا باعث أنت الأحد. يا الله. يا مالك الملك الإله الصمد. يا الله. لا كفؤ لا والد لا ولد. يا الله. كف العدا عنا فقد أوذينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا غالب يا قهار. يا الله. الله يا نافع أنت الضار. يا الله. الله يا بارئ يا غفار. يا الله. يا رب يا ذا القوة الجبار. يا الله. قوم لنا الدنيا وقو الدين. إنا دعوناك استجب آمين. الله رب العزة السلام. يا الله. المؤمن المهيمن العلام. يا الله. ذو الرحمة الأعلى الأعز التام. يا الله. من دينه الحق والإسلام. يا الله. قيض اللهم ناصرينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله أنت التعالي الحكم. يا الله. الفرد ذو العرش الولي الأحكم. يا الله. الغافر المعطي الجواد المنعم. يا الله. العادل العدل الصبور الأرحم. يا الله. مكن لنا في أرضنا تمكينا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا قدوس يا برهان. يا الله. يا بر يا حنان يا منان. يا الله. يا حق يا مقسط يا ديان. يا الله. تباركت أسماؤك الحسان. يا قرعنا بابك المصونا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا خلاق يا منيب. يا الله. الله يا رزاق يا حسيب. يا الله. الله يا قريب يا رقيب. يا الله. المستعان السامع المجيب. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك فاستجب آمين. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك فاستجب آمين. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله. يا ملجأ القاصد يا غوث. اللهم اغفر لي ولعبدك المذنب الضعيف يوسف بن إسماعيل النبهان مؤلف هذا التوسل، وأدخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصلنا روحه ثواب هذه الفاتحة. آمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سامح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم مكن لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أيد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفق أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احرس أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وال من والاها، آمين. وعاد من عاداها، آمين. وبلغنا الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أدم بها شرعك القويم ودينك المبين، وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله مولانا ابتدينا، ونحمده على نعمه فينا، توسلنا به في كل أمر، توسلنا به في كل أمر، غياث الغرب رب العالمين، غياث الغرب رب العالمين. وبالأسماء ما ورد بناس، وما في الغيب ما صنع مسوح، بكل كتاب أنزل تعالى، بكل كتاب أنزل تعالى، وقرآن Hata. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kwezi mtukufu bwana Vice-Président Bi Harith Tarmid, kwezi mtukufu wa daraja Said al-Mufti Said Abubakar bin Said Abdullah Ali Jamal al-Layl, kwezi watukufu wenyi mila, niuzisha nazi ukaya lazima rimtoseni nonono, au kaya ye mabango yanu yakantsi hanyi, yahafadhwi ha hizo heze hazi zahanyu. Nganikao wandru ze daraja, hena mndru ngudjuwe place yahe. Ngetsongezao owanadamu waka wema na uswilihifu. Apvo ngeyo tsi nshashi. Kwezi maulama wenye ilmu ya kidini, nano wenye ilmu ya kidunia, ikao mrende hadu wa baba waheze roho zahatru, wahe ya kidini, ngwarisaidiyao ribaki harumwa ye dini ya Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Ya kidunia ngerisongezao ritapale, ili rienshi namna idjoka ndjema oharumwa entsi, no pvahanu ikao ngaridjo pvehwa. Kwezi madhwamana wa siasa, rangu walio, nano walo bapvuni, riomba Mungu wake usiku, wahundrihe mwelewano udjo ushinda entsi inu ilawe harumwa taabu. Warisaidiye wake wema na mwishiliano wahe ntsi, nane ze ntsi zindrwadji. Kwezi wandzani wahe shughuli inu, waheri no mdji wa Undroni, waheri ne baraka ikao ndo rihundrao pvanu, hasontsi pia rahundra na pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kama alada, karidjazia, ngudjo djana ridunge ridjo henda ha ndjema. Sha ngarivumwao usiku wa maudu. Nano ushao, riredjeilane pvo badjanani, ha usoma ye dua, hama nda inu eka Mwenyezi Mungu apvendze, yapvo iyo ngedjoka le 27, yahe ye mwananyasi, Said Ali bin Said Athman bin Said Ahmed bin Said Ali bin Sheikh, ulolo ye binti wa Isaac Abdurrazak bin Saleh. Entsu ya pvili, ngaredjeilanao wadjau tsena, wa Abubakar bin Salim ndo usomo ensiku ya handani, entsu ya pvili ngapvadjao Jamal Leil, mwana hatru, mwanamshe hatru, mwananyasi, mwandzani, Katwan bin Said Ibrahim, Ali Aidarus, Ali Jamal Leil. Ulolo ya Abubakar bin Salim, wadjau ya Mitsamihuli na Mtsamdu, hauka nguloleo mwana wami Edouard Sagaf, harumwa mdji wa Mitsamihuli na Mtsamdu, ngaidjo ukaya ye mfumtsano usiku wa pvili, insha Allah. Eza dunga ndo ukaya omtru dahoni wahe endola inu, ngedjo uka maudu opvo saa 4. Maluzini, ilo pvanu wandru wambaliya uhenda. Opvo Ahmed Halid. Fanya saa 4, haukaya, pvo saa 3 ngasina mtru dahoni Itsandraya, wa Nurdin, wa Abdallah, Said Azal, ramsomea majlisi pvanu. Opvo saa 3, ngaridjo ukana. Opvo saa 2, opvo saa 2 nde ya Nurdin. Ewa. Opvo saa 2 nde ya Halifa, wa Ibrahim Halifa, opvo saa 3 nde ya Nurdin. Sha iho zo mbili ngizo Itsandraya. Riwadjibize ndrongoo, warifurahishe ndrongoo, ngeri rohe udja Moroni, ridje rishiliye ele djindji djitukufu laho mdji wa Dzahani, waribaliya we baraka yahe mwana woyi, udja djeri kenda sina ye, eka Mngu apvendze, eka Mngu apvendze. Apvo nge, handani ndo udjibiwa ne waadhi wahe mwanama wa damu, wa Sheikh wa Swaleh, Abdul Karim bin Swaleh, ya parao wanadamu wandru wake hamade namna lazimu wandru wake harumwa ye dini. Apvo nge ntsoka ngani profite nambe, tsiele ukaya pvo hakandza mbe uka pvwaroha fitna. Wandru watsitsatsaze. Ebudhwama mwana mmahe mwana mdrumshe pvanu, ngide ulo maire harumwa omdji. Hakazi ukaya hari, tsidjatsi unu mwana mbiaka Abdul Fattah, mwananyaho haka urongowa, hari yeka Ndzuwani, tsamba, kwesi kadjishi Ndzuwani. Sha uka eka wandza, izo ndo. Waunda uya aisho leo na oranze siku yazalwa, hauka yaye mdrume wahe, mwana mshe wahe wa handani, hatsoka, yapvo hata juzi, Mnyezi Mngu amhitari, ngasina maha 30 takriban, na wana ya wazaliya iho, na wema na mwishiliano, hata ze ndrabo izo wakati zambwao, hahundri hange iho Ndzuwani. Astaghfirullahal aliyyul adhim. Apvo nge, eza pvili, ndo ukaya, oharumwa ze liste, ikao, ndo zaka utolwa pvanu. Inde burda yaheze ndola zinu. No uonesa ukaya intsi inu ntiti, kedja lazimu wandru wake harumwa nyimani, wandru wake harumwa mbirano na hwelewana, ndo ukaya, e mwana woyi tsi kahuishiya ze liste, apvasa ndo nakahuishiya zisomwao. Basi, rangu odzahani kaunga ridjuwa ukaya risanganya ndrongoo. Mimi wami, tsizamba djuzari maye, ele pvao ukaya, amdjo udjibiya za iho Hashim djuwangu wa Shamsuddin bin Ahmed, wa Mlindasi. Sha, tsiendo ishiya pvanu harumwa ze liste, tsiishiya mndru wangu wa Swalha Mvulana. Izo nzo simba za Mitsudje. Na uwe siku yakaudja Moroni, hadjili ya Ubadjanani, halole binti wa no fumu. Harisalla Abdourazak wa Swaleh. Abdourazak wa Swaleh, haroha djo mradju, harumwa le daho la Mtsamankura ntsini wadja utsena. Okalola Mtsamankura ntsini lo hamina, oha wa binti wa no fumu. Haroha aza Abdourazak. Abdourazak haroha djo mradju la Mtsamankura ntsini. Harisalla Mohamed Abdourazak. Mohamed Abdourazak haroha, hadja zaho Garani, hadja kana ntsi za hazi ngaraze la kile, ikao. E bwana mwana woyi leo, ngudjo yanikiwa zo yakene le gala, ne le gala waha hushiliana na uparana, insha Allah taala. Apvo nge, nguna tsi baraka ze ndola zinu zikiya harumwa wema na mwishiliano na mparano na utsanganyiha hama nda zinu. Narihombeyao udje djo, djeze simba ikao ndo zadjili harumwa mdji wa Undroni, haukaya, waritukuza pvatsu riwanika sheo na utukufu, ngukudja kutiyani kheri na baraka, eka Mwenyezi Mungu apvendze hanyu ntsi piya mwadja pvanu, haukaya, owandru mapvanu wanambiya nimbesheleni marahaba, hususwan. Nana ushukuriya Mwenyezi Mungu hususwan. Nimwambiyeni uka ze ndjema zinu ngwaziombeleyao, jimla yaho wanadamu ikao ndo wadja pvanu, nano walo wa kheri nao ikao kwadja bahatisha, nani mzangaliyo, nani yadjo zandza eka Mwenyezi Mungu apvendze. Ngukudjo djaliya wana piya wandje baraka, wana waho mdji wa Undroni, wana waho mdji wa Dzahani, wana wahe masiwa, hao ntsi piya eka Mungu apvendze. Rikena usiku wena mdzima pvanu, wahamba ndjema zahe. Nani ni harita wana riredjeyi, rike harumwa wema, insha Allah taala. Apvo nge, hauzi apvo, narendelee harumwa eza dunga kweli. Kama alada, pauni 30 kwezi. Le pambo, 300 000. Al-Qasim, 100 000. Asli ya 50 000. Bangula Badjanani, 50 000. La Mtsangani, 50 000. Magudju, 50 000. Irungudjani, 50 000. Caisse ya Solidarité, 50 000. Amkaushio husheni rambe za zambao wadja usa. Walima waho, wana uma, bibi harusi, watrendelwani Mohamed Said na Abdul Fatah, watrendeza omdji wa Mitsudje kwezi. Singani. Singani. Shuwani. Singani ngeda. Singani. Shuwani. Shuwani. Shuwani tsa wala ula. Wanu Shuwani au Singani? Shuwani. Shuwani. Mdjwaezi. Mdjwaezi. Hambu. Ya Hambu. Bangwa la Hambu. Dembeni. Fumbuni. Zahadjula Madjini. Isanda Mdjini. Ntsudjini. Tsidje. Mkazi Baraka. Mwana Bakara Abdallah. Mabinguni. Hahaya. Mbeni. Kwambani ya Washili. Mitsamihuli. Bangwakuni. Saweni. Saweni. Ibembeni. Maweni ya Mbude. Ikoni. Kombani ya Mayotte. Msapere Mayotte. Msapere Mayotte. Domoni ya Anjouan. Fomboni Moeli. Fomboni Moeli. Mwenyezi Mungu namwafilishe no malahoni hanyu, insha Allah Taala. Amin. Alinga wandru wadiwaza mharuma msirini, babu wandru walo no pvanu. Shangwe na vigelegele, familia ina raha na tabasamu tele, ni siku ya furaha na vigelegele, familia ina raha na tabasamu tele. Nayo ni harusi ya ndugu zetu wanaoana, hebu watizame, mashallah, wamependezana. Muhurumiane na mupendane milele daima. Muhurumiane. leo kuoana. Salama, nendeni salama, na kizazi chema, mukawe baba na mama. Mola tawapa mapenzi ya kushikana daima, ubale nukulienzi na kuitunza heshima, ubale nukulienzi na kuitunza heshima. Tunamuomba Mwenyezi mukaishi pema, awabariki Mwenyezi, mupate nyingi neema, lishamiri lenu penzi kwa harusi njema. Wema masikizano, Mola tawabariki, shikani mikono, muepuke wanafiki, mukawe bora mfano, mujenge yenu ashiki, husuda na minong'ono, awepushie Maliki. Oh, salama, salama salimini. Leo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waangalizi watukufu wa SJ Live. Wadeli kao rikari fanya harumwa ze programu zatru za ze programu za mashuhuli yokana, masiku ya leo wadjo djundra harumwa mdji wa Moroni Mtsangani. Haudunga ye eni yalatsa djilisi ya umma, watu, maulidi ya nadjitekeleze pvanu ahe, haizo, eshama shiliyo, ze programu shama sha kasi zendeleao. Wapvasa inu ngaridjo urentré, haukana ngamdjo kana ngasina direct mbili, nde direct ya ye madjilisi ya Hamza yo mdjini, nane direct inu ikao isa, ngesa wapvasa inu. Eni yalatsa mharuma, nadjitekeleze pvanu eshama shiliyo, nana ubahatishiwa umsire. Za toto hatru maulida, dunge wadjau, ledjeleo la Hasani Bwana, haizo yapvo ngarimlahao ni ya ndjema ndrovu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.